Tuilaepa Fonotoe, fai se faaiuga faavavevave. O upu o le faasausili ma upu o le tau faamatau. Ou te faafeiloai ma faatalofa atu i le mafuta mai o si ou atunuu. Malo le soifua manuia. Malo foi le folau i lenei aso. Manatu ua maea foi feau ma galuega o lea ua tau afiafi Amerika i le mamalu o lo tatou atunuu. A o lo o faaauau pea galuega pei ona i ai Niu Sila, Ausetalia, aemaise foi o galuega o le po. E fiafia lava le TV Samoa e faatalofa ma faafeiloai i lenei vaega o le tatou polokalame i le mafuta mai. Faatalofa atu i o tatou tama ma tina matutua e le mafai ona faagaloina la outou foi tapuaiga, po le fala, aua tiute ma faiva alofilima e feagai ma si o tatou atunuu. Le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fata o lo o faafaletuluia ma faafalelemalu aua manuia o Samoa. O fea foi se vaega o lenei lalolagi o e maua mai ai lo tatou polokalame, ou te fiafia lava e faafeiloai. Malo le galulue, malo le tauatai i le mamalu o le tatou atunuu. Viia ma saga viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Aua o lea ua outou silasila mai, ua ou vaavaai atu, e i ai le manatu o lo o solo lelei mea uma. Foi la i le Atua, o le faamanu ma le faaneetaga. Aua ana le senoa le Atua, se manu o tatou fano i le ala, aemaise o feau ma galuega e feagai ai. O Lona alofa ma Lona agalelei foi lea, ua momoli mai lo outou soifua ma si ou nei ola, ua tatou feiloai ai i lenei laolao matagofie ua Ia faia, tatou te mafuta ai i luga o upega tafailagi. Afai foi e le i tau lau o lou faamoemoe, ia, o le olaga ma le soifuaga e faapena ona fai. Tatou tuu i le Atua o faamoemoega. E toe totogo foi le moemoe fou, e toe oso foi le la. Faaauau mea o lo o finagalo ai. Ae ou te manatu e tatala lo tatou polokalame, ia, se asiasiga i maota gasegase. E pei lava ona ou fai atu, e sui lava le tausaga ma aso, ae le suia le polokalame a le TV Samoa e asiasi ai nai o tatou matua, tama ma tina matutua, o ao sinasina o le atunuu, o lo o faataotolia i maota ona o gasegase o le tino. Po o le falemai, po o le fale, ia i ai le agaga o le Atua ia te outou uma, aemaise foi o nai alo ma fanau, e le o lava le malosi. Pese nei, fitaina momoli atu ai alofaaga o le TV Samoa, aemaise o paaga a le TV, ia mo outou uma lava o lo o maua i gasegase o le tino. Tumau le faatuatua ma tatalo i le Atua, o Ia o le fomai sili. Usi lau faafofoga. Stay tuned. We'll be back after this. Tama ma tina po ua e saunia, ua e saunia, ua e saunia. Tama ma tina po ua e saunia, e taiaki mo le alii. Tama ma tina po ua e saunia, ua e saunia, ua e saunia. Tama ma tina po ua e saunia, e taiaki mo le alii. Uso ku fafine po ua e saunia, ua e saunia. Malo le onosai, faafetai le maimoa mai ma. O le vaiaso na tea nei le weekend, sa faataunuuina ai le faamoemoe o le EFKS, ia o le Matagaluega a Amerika. Talanoa foi nisi o mataupu, ia aua lava le faaleleia lautele o le Matagaluega, ia aemaise o le feau ma le talalelei a le Atua, susuga i toeaiina, faifeau ma faafeagaiga ma faifeau, ia aemaise foi susuga i aoao ma aoao fesoasoani ma o latou faletua, ia afioga i tiakono ma le paia o le Matagaluega. Manaia le fono, manaia mataupu o le fono, ia tapenaga lava aua le faamoemoe mo Samoa o liuli mai, le afioga i le Faatonu ia Saitumua, susuga i le Toeaina ia Saitumua, ia aemaise foi le faletua ia Rosa Saitumua Tafao i Alii. O le momoli foi le agaga faafetai i le afioga i le Taitaifono, ia faafoeina le tatou fono i lenei foi tausaga le susuga i le Toeaina ia Filo Tauaivale, aemaise o le faletua ia Feagai, ia le susuga i le Toeaina ia Leaoga ma le faletua ia Carol Tanuvasa. Faafetai mo le tapenaga foi e feagai ma le Matagaluega, ia aemaise foi le mamalu o le Matagaluega atoatoa, susuga i le Failautusi, le aao tusitusi o le Matagaluega, le susuga ia Faafeagaiga ia Uamuli Sua, ia aemaise foi le teuoloa a le Ekalesia, le susuga i le Faafeagaiga ia Elisaia Tagilima ma le faletua ia Luma. Malo faafetai mo galuega maeaea. Iu manuia le fono. Pei ona ou fai atu o le manaia ia o le tau. A o le vaitau lenei i Las Vegas, e masani lava matou popole foi lele aua e malulu, toe sinou. Ia, me aua le alofa o le Atua, vevela, mafanafana. Ia, o le, a o le agaga lena, o maea foi le fono o le aso Toonai, ia, toe malaga foi, ia aua e mamao le mea e malaga i ai, ia o matou ia 5 itula e kalaiva atu ai, ia, matou usu mai le taeao o le Aso Sa, faapena foi le Matagaluega atoa. Ae faafetai i le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise susuga i toeaiina, ia, i lea faamoemoe ua faataunuuina ma le manuia. O le momoli atu foi le agaga faafetai i le tatou paaga masani, masani ona mafuta mai i le tatou TV Samoa i vaiaso taitasi. latou foi tuualalo, ia aemaise foi o le agaga faafetai ona o le tatou polokalame. Ia, e faamalie atu, o nisi o lo o tauanau mai e tatau ona faalua pe faatolu pe faafa le tatou polokalame i le vaiaso. O lo o taumafai atu lava i ai, ona o lenei, ia, leaga e le foi le, e le tasi soka pulou, ia, e tele mea e feagai ma, ia, ae o lo o taumafai lava le community a Samoa i se tulaga faapena. Ia, a o le tausaili foi se isi ma te galulue, tulaga faapena, aua lava le tatou news mai Samoa, ia, aemaise o lau faafofoga Samoa. Ae faafetai i le tuualalo. E fia momoli atu alofaaga i le tama matua totonu o San Diego, ma ia Tuamasaga Leilua, ia aemaise foi le tausi ia Losivale. Manatu e le o maua pea le atoatoaga o le malosi, ia tatou tatalo i le Atua e maua pea le faaopoopo nisi aso se tele ma maua le malosi o le tino, ia aua mafutaga ma nai aiga. Faatalofa atu foi i si ou tuafafine ia Paina ma Faiumu, malaga mai Samoa, lea ua mafuta nei i Amerika nei, aemaise si ou tuafafine matua ia Seluia, ia 80 tausaga o le soifua. Ia, agalelei pea le Atua e maua le malosi, ia aemaise o nai ou aiga, ia uo ma au mea mamae nai aiga i Samoa, ia Sasae ma Sisifo, aemaise o Niu Sila ma Ausetalia, so o se tulimanu, ia, aemaise o si o matou nuu pele o Toamua, ia ma uo ma e masani i luga o le tatou polokalame. E faatalofa atu i le tamaitai ia Malia Pora, faafetai le mafuta mai Malia, ia i o tatou polokalame taitasi. O le tamaitai foi o Tausala ma Lauulu, ia mai Arizona o lo o mafuta mai, faafetai mafuta mai Tausala. O Nino Lei, faafetai mafuta mai. O le uso ia Toai Kaisa ma le faletua ia Sina i San Diego, faafetai le mafuta mai i lo tatou polokalame. O Ben Oni Toomata, Wellington, New Zealand, ia faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu foi ia Faaluau Fata, ia faafetai le fautuaga foi ia aemaise o tuualalo i le tatou polokalame. O le Josephine Leota, ia o le tuafafine ia Josephine Leota e le mafai lava ona galo le tatou polokalame, faafetai le mafuta mai. Faamalaga, ia mai Auckland, New Zealand, faafetai. O Leti Sio, Leti Sio, faafetai le mafuta mai Leti, ia Baching, B-A-C-H-I-N-G. Ia, faatalofa atu ia i lau susuga i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Salu Tuigamala mai Utah for the first time. Faatalofa atu Salu, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. Faafetai foi mo komegi matagofie. Latitude Sasagi, faatalofa atu. O George, faatalofa atu, TV Samoa. Ailua Samu, ia, faatalofa atu i le tatou polokalame, malo le mafuta mai. O le faletua ia Ana Mauga, faafetai mafuta mai Ana, tatou polokalame ia i vaiaso taitasi. Faafetai Amosa, Melepone Ausetalia, momoli atu alofaaga o le tatou TV Samoa, faafetai. O Onesemo Auvaa, ia, alofa atu i le TV Samoa, faafetai mafuta mai. O Sam Johnny, ia, o Brisbane, Australia, faafetai le mafuta mai. O le faletua ia Marietta, ia, e le mafai lava ona misia le tatou polokalame Marietta, faafetai le mafuta mai. O le Nova Aiono, faafetai Nova mafuta mai. Maoluma Tolovaa, faafetai, faafetai le tuualalo, faafetai mo komeni. Konelio Nonomalo, faafetai le lau susuga Konelio le mafuta mai o le tatou polokalame. Laupapa Juna Timo, momoli atu alofaaga o le tatou TV Samoa Laupapa, ia, o Ioane Polataivao, faafetai le mafuta mai o le tatou polokalame. Ana Filipo, faatalofa atu le TV Samoa i lau afioga. Temukisa Folitau, faatalofa atu ma le agaga fiafia. O le tamaitai ia Metina Siaana, malo le soifua Metina, faatalofa atu i le tatou polokalame. Isamaeli Salevi, faafetai uso ua mafuta mai i le tatou polokalame, le misia lava oe. Laauli Vagana, ia, faatalofa atu i le TV Samoa. O le susuga ia Autagavaia, momoli atu alofaaga o le tatou TV Samoa, Autagavaia. Kepu Liufau, ia, faatalofa atu i le tatou polokalame. Ualasea Alexandra, ia, faatalofa atu. O Siniva Moores, momoli atu alofaaga o le tatou TV Samoa. Naifoua Mareko, ia, momoli atu alofaaga. Galo, faatalofa atu lau susuga Galo, ia, o le faletua ia Ana Mauga, again, faatalofa atu Ana, ia, momoli atu alofaaga o le tatou TV Samoa. Faafetai le mafuta mai tatou polokalame. Malo lava le faasoa foi i vaiaso taitasi. E le mafai, o le tatou polokalame, a i ai sau aso fanau e fia faailoa foi ma ia po o alofaaga i aso fanau, po o anniversary, tulaga faapena. Faafesootai mai le tatou TV, e mafai lava ona alu atu ai, momoli alofaaga i Samoa i nai ou aiga, ia. Ae vaai le subscribe na po o le like o mi ifo i le tatou polokalame faamolemole. Ia, ae faafetai tele i uo ma paaga. Manuia foi lenei vaiaso ia te outou. Faasoa ma tamaitai o Lagi pe a foi mai. E i ai mea lea e te fia faasoa ai ma Lagi o nisi foi o fesili ona o mea o lo o tupu mai Samoa. E le gata i le mea foi lea i le tulaga lea i le lea e fepisa ai nei le atunuu, ae i ai nai isi mea mo le silafia o le atunuu i nisi o tala besides i mea ia e tutupu mai nei. Ae faasoa ma le tamaitai ia Lagi pe a taliu mai. Ia e oo foi ia, ia ua outou silafia ia lea ua toe alu ia, o ai foi le suafa, Valasi, ia, e run i le vaega a le HRPP. La foi upu foi a le atunuu o le maa taavalevalea. O le a le mea pipii Ia lena. Ah, o le maa taavalevale ia. A le o se limu o se isi mea pipii ai. Ah, ia, o lena, ae faasoa ma le tamaitai ia Lagi pe a taliu mai. Stay tuned. We'll be back after this. Ou te faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tausala Lagi i lenei foi vaega o le ta polokalame. Malo le soifua manuia. Manatu o lo o pisi oe i feau ma galuega, ae faafetai i le faaavanoaina o taimi mo le ta polokalame i le aso. Ia, atu foi Tui, ia mamalu paia o tofiga faale-Ekalesia, ia ae manaia lenei aso ua e vili mai, ua aulelei le matou asoaga, o ka se fale konuga kimuga, lologa nafi pa lenei taeao, ia ua manaia le matagofie o le matou ato nei Samoa. Faatalofa atu foi i tatou paaga masani, mafai ona maua mai le tatou polokalame i lenei aso. O le manaia foi lea Lagi o lau saunoaga le manaia ma matagofie le aso i ina, ae le manaia le mea na e tutupu mai i ina. E pule lava matou i mea tutupu atu nei i le matou territory. O a mea fai, e pule lava matou i matou mea fai nei. Lagi, ia, ta, ta, ta fai mea faasolo. O le, ua ou faalogo lea ua taofia le poloketi a Faasaleleaga. Ia, Ioe. ae aumaia sau faamalamalamaga Lagi. Ia, e lei, o ananafi sa fai ai le feiloaiga a le, po o aso Lulu uma o le aso na e fono ai le Kapeneta. Ia. Ia, o le aso lea ia o le aso faaavanoa mo feiloaiga foi lea ma le vasega o Tusitala ma le au faasalalau. Peitai, faatoa ia matou ina ua valaau mai ananafi, maea le Kapeneta, ia ma matou agai atu ai foi i ina. Ia, o se tasi la lena o mataupu sa talanoa i ai le Taitai o le atunuu, Susuga i le Laauli a Malietoa. O le tulaga lea ua oo i ai le mataupu Faasaleleaga 2, manatua foi oe Tui, ua leva a ua fai si umi o toso tele le mataupu lenei e uiga i le Taitaifono o le itumalo lenei Faasaleleaga 2. Ia, e i ai la le feiloaiga na taitai mai la e le Afioga foi ia Tofilau Lino Tofilau ia le savali a alii ma faipule o le itumalo i le vaiaso ua tuanai. Sa agai mai la i le Malo ma fai foi talanoaga e tusa ai foi ma le latou le fiafia ma le tulaga faapea e le tatau ona Taitaifono le sa avea ma faipule le susuga lea ia Magele Selekate Fiaui. O le tala na tuu i ai e le Taitai o le atunuu, e le aiaina e le Faigamalo po o le Malo ia mataupu o lotoifale o itumalo, ae sili le toe foi i o i le itumalo, fai se latou tala, talanoa lelei, soa le pule, o le a le faaiuga e maua mai ai le latou, ia ona toe foi mai laia i le Malo e aumai po o le a le tulaga ua oo i ai le latou mataupu, ia ona fua atu lea i ai se faaiuga. Ia peitai o le faateia ia le Malo e le i toe foi mai le savali, ia ae pei lea ua fofoga ma folasia i luma o le fonotaga a le HRPP i le vaiaso ua tuanai, le finagalo o le itumalo. Ia o i ina la lea sa i ai ia lafoga o le e tusa ma le faaliliuina e le Afioga i le Palemia o ni lafoga tau faamatau, o ni lafoga le mafaufau ma o ni lafoga foi ua le migao i le faasaga i le Malo. Ia ua upu sa lafo i lena feiloaiga foi le HRPP ma sui o le itumalo, ia ua lalau ai tulaga foi lea o le Afioga i le Palemia e le se tagata mai Salafai. E le gata foi i ina, ia ua sau ma le lui. A i ai sou, a tele lou loto, ia sau i nei i Savaii, ae aua te fia pulepule tutu mai i faaiuga nuu, afioaga, ia ma itumalo. Ia o tuaiga faamatalaga la nei, lea na ala ai loa ona fai le fono a le Kapeneta ananafi ma faaiugafonoina ai loa ua taofia ia le faamanuiaga lea e maua mai le poloketi lea $1 miliona, lea ua $2 miliona nei mo le itumalo atoa. Ia, na i ai le fesili na tuu i le Afioga i le Palemia, pe le ua mamafa le ta, ia ae le gata i lea, ailoga o talafeagai le tulaga o le faaiuga, ona atonu e toalaiti nisi o lo o tetee, ia o le faaiuga lea ua fai, ua afaina uma ai lava tagata o le itumalo. Ua manatua foi e i ai isi o lo o lagolago i le poloketi. Ia peitai o le saunoaga a le Palemia, o le na faia lafoga i o i le fonotaga a le HRPP, o ia lea na fai ma fofoga o le savali lea na agai mai le Malo. O ia foi la lea na tuu i ai le tuualalo a le Malo e foi i Faasaleleaga, fai le tala ona toe foi mai ai lea i inei i Apia. Ia peitai, e le i foi mai, ia o ia lava lea Tofilau lea foi na toe fofogaina. O lea la ua i ai le fesili a le Afioga i le Palemia, pe o le finagalo atoa lenei o le itumalo pe leai. Ia ae ui i lea, o lea ua fai le faaiuga. Le faaiuga la lena, ua tapu ua taofi ia faamanuiaga o le miliona mo le itumalo Faasaleleaga e 2. Ma o le tulaga foi lena e oo i ai isi itumalo pe afai e tetee i le poloketi. Faafaigofie le Afioga i le Palemia, faigofie ia o le Malo, afai e tetee le poloketi, ia o le a solomuli ese le Malo, ia ae agai la le itumalo po o fea lea o le a maua mai ai le latou faamanuiaga. O lafoga foi ia na fai e Tofilau ma tau faamatau ia na faga le Afioga i le Palemia, ia o lea ua i luma o le Ofisa o Leoleo i le taimi nei mo suesuega. Ia o le tulaga foi la lena, o lea ua ave le talosaga a le Afioga i le Palemia e tusa ai ma lafoga. E fai lava si mamafa. Ia a o lea foi la ua togi mai le lui a le Afioga i le Palemia, o le Aso Toonai e malaga ai i Savaii. Ia faatali mai la, o lea o le a alu atu i Savaii e tusa ai ma lafoga a Tofilau. A tele lou loto, sau i Savaii lea e faatali atu. Ia se i tatou talia po o le a le mea o le a oo i ai fetauiga ia la. Moi lava, wow. Faafetai Lagi, e leai se mea tau o se for now, or this is for sure ua taofi ia? Leai, ua taofi, ua taofi, ua wow. Sili i le tulaga lea, ua taofi lava, ua taofi, seiloga i ai se isi, o a nisi pe ni talosaga ma ni tulaga faapena, ia mataulia la, o lea la ua faafofoga mai le itumalo i le mea lea ua tupu. Ia o lea la matou faalogo i le aso ua talo le fono a le itumalo. Tusa e foliga mai o lo o vaeluaina lava le itumalo i le tofiaina lea o Magele e avea ma Taitaifono. Ona o le talitonuga a nisi o Magele, ia na faamaonia le tulaga foi lea i le faaaogaina faasolitulafono tupe o le poloketi i le taimi o faiga palota. Ia peitai manino le faaiuga a le Faamasinoga e leai se faamaoniga o lea tulaga, pau le tulaga faamaonia o le taimi na faaaoga ai le seleni e fausia ai le hall a le itumalo i le taimi lea o le latalata i faiga palota. Malo faafetai. Lagi ua ou faalogo lea ua toe maua. Lagi? Ia, e manatua foi e leai lava se isi e tu faamauga umi. Ia, atonu o le lafoga lea ua aumai e le Afioga i le Palemia, ia, a o tatou nei, ia e fai lava i le tofa ma le tulaga faapena. Ia, po o a foi ni tulaga o le a oo i ai se feiloaiga a le itumalo, ia ua toe logo mai foi ia le faigamalo, atonu foi na toe tatala ai foi le avanoa. Ia. E ese le taua o le upu lena e fai i le tofa ma le avafatafata, peitai e le o iloa e le toeaina lea na faia upu i lena tulaga. Lagi, ua ou faalogo lea ua toe maua foi aisa i faamomoli e avatu i Samoa. A o lelei. Wow. O le vaiaso nei, ae sau la o le tagata lea na maua ai ia mo container e ono, fafao mai ai i totonu, aisa aumai ai i totonu ma ma laau, mo laau fasaina o le marijuana. O le tagata e nofo i Ausetalia, o le tagata Samoa e nofo i Ausetalia, ae fealuai le passport po o le tusi folau Niu Sila. Ona malaga mai la i inei i le malaga foi lea a le vaa Fiti, le Air Pacific lea e sau mai i Fiti, ua mataulia o matou i inei, po o fea e malaga mai Niu Sila ma Fiti, ua oi Niu Sila ma Australia, ua ui mai lava i Fiti faatoa komiti mai ai le malaga i inei. O lea la na taofia e malae vaalele i Faleolo, ia ma maua ai uma i alu through le masini mafani foi gale, ia ae maua ai loa la vaega lenei. Fai lava la si tele o mea na maua ua taofia mai le alii, ma lea foi la ua taofia e leoleo i le taimi nei e talia ai ia le taimi e tulai ai i luma o le faamasinoga. Ae o le isi vaega tele lea lea ua matau nei e le Ofisa o Tiute i inei i Samoa, ua le fefefe tagata. Ua le ua le fefefe, ia, akia ia Tutuila ia lea e maua i pusamoa ma mea faapena, ia e vaai e matua makilatila mai lava le maua o containers nei e ono lea e aumai i totonu o le pusa. Maua mai, ia mataulia foi le isi ta polokalame na ta talanoa ai foi i le isi foi lea na ui mai i Tutuila. Ia. Ia ae maua ai foi o nana mai lona tino ia nisi foi ua le fefefe tagata. Ua foi le iloa tagata o le tupe vave. Wow. Talia, ua i foi la lea ua iloa ai ia le mataala ma le ma le ma le manaia ma o le tulaga ua i ai le mata le Ofisa o Tiute i le taimi nei i le mataituina o tulaga faapenei e le gata i le uafu i i i i Matautu, ia e faapena foi le malae vaalele faava-o-Malo, lea la ua taofia nei i i le Ofisa o Leoleo ia le tamalii lea e faatali ai le aso e tulai ai i luma o le Faamasinoga. Ae o le vaiaso fou ou te iloa lea o le a toatele nisi ua molia i le valaau o le Tulafono lava lenei, o le a faapena ona tutulai i luma o le Faamasinoga. O lea foi ua i ai le mataupu, matauli foi ni ta talanoa foi i le i le faalauiloaina o ata o tagata nei. E molia, mataulia foi le fai mai le Komesina Lagolago e i ai le latou malosiaga. Ia lea foi e i ai le malosiaga i lalo o le Tulafono, e le mafai ona release ina mai tua ituaiga ata nei e tau e tatou mo mug shot. Atonu lava e i ai ni ata foi e tapue i tua, ia a mo mug shots ia ua aumai faapea, ia lea la ua i ai le talosaga ma le tagi a se tasi o i latou nei i luma o le Faamasinoga. Ia, ua keli ai tagata i ngā mea se o le tuuavanoa. Afioga i le Komesina, talu na faasalalauina ia ata o i latou nei, ua tele foi le faamatalaga ua latou maua. Ma o faamatalaga e maua mai isi ia taofia, lea lea na toe alu isi osofaiga ma toe maua ai foi ma isi. Wow. Se fai se saunoaga lagi i le mu lea na mu ai le fale o Frank. Po o pisinisi i nai Vaitele. Faamolemole. Frankie o se tasi o kamupani tele i nei Samoa. Yes, yes. Na lala i Tutuila, o i nei Upolu ma Savaii. Ma o se tasi foi o kamupani o tua i ai, aemaise lava ia mea ia o supamaketi. Tua i ai le atunuu ona o le tau o oloa e fai si maualalo tele nai lo isi fale oloa. Ia, e oo mai le taimi nei i le matou talanoaga ma le Komesina o le Ofisa Fui Mua ananafi, o lea e tau tuufaatasi a latou faamatalaga mai molimau, po o le a tonu le mea na tupu. Pau le vaega lea ua faamaonia, mataulia foi le fale tele lea i Vaitele, ia, e fogafalelua. O le mu la lea faapea na amata mai i luga o le fogafale i luga e lua na sosolo mai ai ia le afi. O le tulaga foi na i ai, ua laki le vave maua, aua e fai mai le Afioga i le Komesina Tanuvasa, o lea e sosolo le mu i luga, a o lea lava e fai galuega i lalo e oo lava i tagata fatau e le o iloa atu le mea lea e tupu mai i luga. O le o nisi la o le aufaigaluega na agai atu i luga e aumai ni oloa foi e aumai i lalo aua pei se store room i luga, ia ae tau atu ai loa i le faaletonu lea e tuu mai i luga. Tusa la o le a se sao le mu i luga, a o lo o uka lava le kololi o le tagata ia i lalo e le o iloa le mea lea e tupu mai i luga. O i ina lea na sau ai loa le valaau, taufetuli mai ai loa ma tagata i fafo. Mataulia la o luma o le o le o le o le faleoloa nei o Frankie, o lo o i ai ma le faletupe a le Pacific South Pacific Bank. Lea lava la e tilotilo mai latou, ma ua sau le tuli a tagata i fafo, ae latou te le o iloa lavalava e faagasolo a latou galuega. Ia ana le ea la ia le toatele o tagata ma laga, e le laga mai foi i fafo ia latou i le mea o tupu. Tasi, e leai se sina afaina se soifua i le faalavelave lenei o le aufaigaluega a Frankie, ae na o e tautasi ia le tagata faigaluega Fuimu, ia na faatopetope atu i le falemai i le po o le aso Le po lava lea i le Aso Gafua ona o le tulaga ua o le le gata foi lele ua le gafatia le tino le malosi, ae pei e foliga mai ai ua manavaina i sia foi tama ia le tagata ia le malosi o le asu. O lea la na ala ai ona ave i le falemai, taofia i le po, ia ma tau monitor ai foi le tulaga o i ai lona soifua maloloina. Ae o le toatele o le aufaigaluega a Frank e tusa ai ma se statement na aumai e le kamupani, ia o lea o le a faasoa e isi lala o le kamupani e galulue ai mo le taimi nei. O le faleoloa lea a Frank i i Vaitele, e tasi lea o kamupani o lo o tele ai galuega maua i latou mai Faleata, itumalo nei Faleata, tele galuega e maua mai ai i le i le kamupani lenei, ia lea ua faatamaia. O anapo, ia, na mu faatamaia ai foi se tasi foi o pisinisi tele o le Moatoga Upholstery nei i Fugalei. Mu uma foi lea fale, mataulia o le Moatoga e i ai lona fale warehouse e gaosi ai nofoa o meafale faapena. A o luma mai la e i ai le hotel. Ia, faamaonia mai foi le laki o lena tulaga aua e le o iloa foi la po o le a le mafuaaga o le mu. E mata, e tutupu ma nei mu, o lea e tetele timuga i nei i le taimi lenei foi o anapo. Pei o le mea lena faapea e mamafa timuga ae oso mua tele o matou kamupani nei. Ia o lea foi la o lo o tausaili e le Ofisa le mafuaaga o le faalavelave la lea i Fugalei. Ia a o le vaiaso lava e tasi, ia lea la ua matauina ai ua lua mu tetele i totonu o le atunuu i le vaiaso lava e tasi. Lagi o la ua maua se mafuaaga o le mu? O le a le cost o le... Oh. O la e tausaili po o le a le mafuaaga. Pau masalosaloga aua o le tetele o timuga, ia fai mai ia masalosaloga atonu ai ua susu ni uaea, tulaga faapena. Ia, o le, o le mea lena o lea e pei foi se ofo o le mamafa o timuga ae oso mu nei e lua. E leai e le ni mea faala, e le, e le ni mea faa witchcraft. Ua le ka fai ia outou i ngā alagi. O le o se mea o so mai o le mu o le o poloketi. A maka nga lui e le isi makai, le isi makai. Lagi o le a le tulaga ua i ai le ua faalogo lea ua tapu le faasalalauga i le case lea o Sia Fikel. Se i fai sau saunoaga faamalamalamaga i lea mea, faamolemole. E gofie ia o le mataupu lena. Mataulia foi o le process lava ia o mea nei o o taotoga e fai i tino maliu foi e tau saili ai le mafuaaga o le maliu. E le maua loa faasalalau mai tua e leoleo. A uma le taotoga, ona ave laia o le faaiuga o le taotoga i le fomai, e ave na'i o le faamasinoga i le pule o o maliu po o le coroner, o le afioga la lea i le faamasino ia Papalii Alalatoa Rosella Papalii. O ia la lena e faia mai lea i le mea foi lea e tau tatou faa-Peretania o le inquest. Faatino le inquest, ona iloilo lea o le faamasinoga pe talafeagai mau ia e avatu e tusa ai ma mafuaaga o le maliu. Afai e le talafeagai, ia ua toe poloaiina le isi a foi nei, toe fai se isi taotoga. Peitai, uma le taotoga i le Aso Faraile, ae oo i le afiafi lava, ia, ae alu atu loa i luga o le Facebook page a le Matagaluega o Leoleo, Ua tau atu ai mafuaaga o le maliu, ia na tau sao atu ai lava faapea foi lele ua maliu le tamaitai mai ni manuaga lava na faatino ina ia, ia ma taulia la tulaga faapena. O lea la ua alu le faasalalauga i luga, pick up loa e isi fale fale faasalalau ia ma media, tagofi loa latou toe alu i tua. A o le aso toanai loa maua e le Faamasinoga ia le tulaga lea, ia lea la na sau ai loa ma le poloaiga lea le Faamasinoga e ave uma i lalo vaega ia ua tuu i luga, i lalo o le Tulafono lava ia o maliu, suesuega o maliu faapea, e solitulafono. O le offense le mea lea na faatino e le Matagaluega o Leoleo, o le tuusao o le faaiuga i luga, a o lea e le i oo se iloiloga i totonu o le Ofisa o Faamasinoga. Lea la ua toe ave i tua, e le gata la i le suesuega o le maliu o Papalii Siofi Keao, ae so o se maliu lava e poloaiina e le Faamasinoga lona suesuega, e tatau lava ona toe foi i le Faamasinoga e toe faatino ai le taualumaga mulimuli. Ma e le fou foi le tulaga lenei Tui, e i ai nisi o taotoga faapitoa na fai i nisi o, i nisi o tini ua maliu ua tausaga ua tuanai, e le i faamalieina le faamasinoga, pe faapea e leai e le fetaui le faaiuga ma tulaga manua ia na maua i le tino. E toe poloaiina lava le faatino o se isi suesuega. E le toe faia la e le tagata lea na faia le suesuega muamua, ia ae aumai se isi tagata aua foi se second opinion a lena tagata. Ia a o le vaega lea na oo i ai le mea lea na tupu nei, na ona uma mai lava o le taotoga i le Aso Faraile lele atu loa i luga ma le faaiuga. Ia a ua le mulimuli i tu ma aga ia po o taiala, faatino ai foi galuega i tulaga faapenei. Wow. Ia, tatou talia lupe o maunu, po o fea fai i ai foi na suesuega. Ua ou faalogo lea ua, o lea ua toe finagalo Valasi e toe run i le faiga palota laitiiti. Te fai tatala ma faiga palota. O le faaiuga o le masina nei le fai ai a matou ia palota laiti o le itumalo Safata 1 ia ma le itumalo Vaisigano 2. Ma taulia foi o Safata 1 ia na faaleagaina ia le nofoa po o le tofi faipule o le afioga ia Tei Fuimaono ina ua faamaonia i le soligatulafono i luma o le faamasinoga. O lea la ua toe avanoa ai le nofoa o le itumalo ma tatala ai le avanoa mo le palota laitiiti. Mo le itumalo Vaisigano 2, e le i faama, ua faamavae le sa tulai mai le tofi i le afioga foi ia Motuopuaa Himi Vaai, ona ua i ai le faanaunautaiga a le itumalo ia toe fai le faiga palota ae tamoe la ia Moepuaa ia Motuopuaa i lalo o le fua o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Matau mai pe manatua foi i o Motuopuaa sa tamoe mai o ia o se sui tauva tutoatasi i le taimi o le faiga palota tele, palota tele ia ma manumalo mai ai. Ia o le fonotaga la lea faatoa maea atu nei i le masina ua tuanai, ia na faamavae aloaia ai ia le tofi o le itumalo, ia ae momoli faapitoa loa i o i le Vaega Faaupufai e tapena ai lana palota laitiiti lea ua loma nei. Ae o le afioga ia Valasi Tafito, ia la e tou te silafia o ia sa avea ma Minisita o le Matagaluega o Soifua Maloloina ina ua tulai mai le Vaega Faaupufai a le FAST. O ia foi sa avea ma sui o Vaisigano 2 mo le Vaega Faaupufai a le FAST i le faiga palota tele lea ua maea atu. Peitai, o lea ua toe tamoe le faiga palota, ua le tamoe la mai le Vaega Faaupufai lea na tauva i le palota lea na uma atu o le Samoa Potopoto Samoa Potopoto. Ia, a lea ua tamoe mai lalo o le fua le Vaega Faaupufai a le HRPP. E pei o le mea o lo o fesiligia e le toatele i le taliaina e le HRPP o le toe oo atu o Valasi. Ia, ae o ia le isi Minisita sa taulamua ma tetele foi lafoga faasaga i le HRPP, a o tulai mai i le nofoa o le Minisita o le Kapeneta. Ia, atonu ua tuanai ia na tua i vaega, ia a o lea ua mautinoa o Valasi o le a tamoe mai i le fua a le HRPP e toe tauva ai la ma Afioga ia Motuopuaa o lo o tauva mai i le lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a le FAST. Ia o matou faiga palota lena e lua o lo o loma nei i le faaiuga o le masina lenei. Lagi e le mafai ona le talia e le HRPP Valasi. Because they are desperate for people. Ia, e le mafai, even though na matua tele lava tala valasi na fai i le taimi tausaga ua mavae, ia e le mafai lava ona taofia aua e nila latou ni. E i ai se isi vaega e te fia saunoa ai Lagi, faamolemole ma le agaga faaaloalo. E pau le vaega o le matou sisigafua lea ua 3000. I, i. Tausaga nei lea ua 3000 o ananafi la lea na faamaonia mai e le Afioga i le Palemia, o ia foi le Taitaifono o le Komiti Faapitoa o le Sisigafua. Ia, e tolu aso o le tolu foi aso o le tuuga fautasi, ia ae tou te maua la. Ia, ia. Lea foi la ua aulia ai ma le ma vaa mai le motu sasae i Tutuila. Mataulia nei ia Aperila lea e fai ai ia ia le sese foi le fua a Tutuila. E faapea la e 13 vaa o lo o tauva i le tauvaga lea a Tutuila. O le top 5 la a Tutuila, e malo i Tutuila, lea ua valaaulia e malaga mai i inei i Samoa. Mataulia foi la o Tutuila o latou foi pei ni foi se pogi foi nei. E le faatagaina i Samoa. Ia, o le tuuga muamua la i aso e tolu, o le tuuga lea i vaa ia e lima mai Tutuila. O le tuuga i le aso lona lua, o le tuuga lea i le va o o vaa i nei lava ia e tolu. Taimi nei lea ua fitu fautasi ua faaulu atu. Ia ma le tuuga mulimuli loa, ia e fili mai le tolu e malo mai le tuuga Tutuila, fili le tolu e malo mai i inei i Upolu. Ia ona fai ai loa lea o le suega samapini i le tuuga mulimuli la i le aso lona tolu. A o le tulaga lena o lea ua taatia ai le matou asisigafua i aso e tolu, lea foi ua toe fafago mai ai i luga ma pesega ma po o pese foi lea faaleaganuu, faaleaganuu. Ia toe tatala ia failipu a afioaga ma aoga i tauvaga e le gata i ina, a o taaloga foi ia Samoa mai aso ia anamua. Pei o taaloga lea e i ai le liki faa-Samoa, ia o le kirikiti faa-Samoa, aua o le upu sao lava ia Tui, ua tau maua atu le kirikiti faa-Samoa, ua ave le faamamafa i le kirikiti lea faa-Peretania lea e sau nei ia. O lea la ua tulai mai ai le faigamalo lenei, o le latou la ia silasila mamao e toe foi ia le tulaga lea i le i aso e tolu. O le isi vaega manaia i le faalogologo ananafi i polokalame nei o le Fua, mataulia foi nei Samoa tausaga uma e faamanatu ai ia Aperila, le aso 25, i latou na maliliu i le taua muamua ma le taua lona lua o le lalolagi, lea e tau o le ANZAC. Lea la ua i ai le manatu o le Malo, o le a faavae se aso malolo, National Day lava ia mo Samoa, e faamanatu ai ia tagatuaa, tamalii ia tatou tuaa foi, ia na asa mai ia fita i na tausaga sailia o le tutoatasi o Samoa. Lea lava ua faavae ai la le aso faapitoa nei tau o le National Day, e faamanatuina ai ia tatou lava tagata, ia sa taumafai mai le tulaga lea ua tatou i ai i lenei tausaga o le tasailia lea o le tatou tutoatasi. E tele lava vaega o le matou o le matou tapenaga o le sisigafua, o le sisigafua e le gata i lea, a lea foi ua tatala le avanoa e nominate mai ai ni tagata foi ia mo pine taualoa, tautua i totonu o le atunuu. O vaega uma e i ai le faamoemoe, ia e faatinoina uma lava i le taimi o le sisigafua, ma o se tulaga foi lea e taligofie le atunuu, ona e i ai le manatu, o lea e faamanatu ia e na maliliu i taua nei e lua e le toatele nisi o tatou na i ai, ia pei ua faatuatuanai ma i tatou lava tagata sa finauina lo tatou tutoatasi, ia ma tapena mai foi ia tulaga ua tatou fiafia maeaea ai i nei aso. Malo faafetai, faafetai Lagi. Ia, te manatu e o lea ua faafofoga le atunuu i lau faasoa foi, faafetai tele mo le faaavanoaina o taimi. Ae tatou toe talanoa foi i lea vaiaso, ia aua lava le tatou tala mai Samoa. Ia manuia toega o lenei vaiaso Lagi, faafetai tele. Ia faapena foi, tatou feiloai. Ia, Soifua. Soifua ia. Mum, please. Don't watch it without me. Okay. Ua outou faafofoga i le faasoa mai a le tamaitai Tusitala, mea o lo o tutupu i Samoa. Ia, e le toe o se tele sau faamatalaga i le mea lea na saunoa i ai Lagi, ua i luga foi o api o foliga ma ua malamalama foi i ai le atunuu. i le tamalii foi lea na saunoa i, ia, Tofilau, vaeane le suafa, luga foi le afioaga ma le itumalo. Paia i malae e fia ma maota e fia. A o le uiga o lau faamatalaga foi lea, lea la ua leai se poloketi, ua leai se 2, 3 miliona e ave i le itumalo. A ulu tafega, ae selefutia ai Vaisigano. A o le toeaina lea e fai le mea, a lea la ua afaina ai le itumalo atoa. Mo le le magafagafa o le faiai. O ana lafoga ma ana saunoaga tau faamatau, ia, o lea ua fai moliaga. Ae ia te au, ua leleva lava tauga loka. Loka mai le aso na fai ai le tala lea. Leaga o le tau faamatau i le Taitai o le Malo, le Palemia filifilia o Samoa, ae fai ai nei lafoga ma nei saunoaga. O le a le uiga o lea upu? Fai se mea faavavevave. Pe se tau faamatau. Tasi lava le tatou faalogo. Ia. Fai se mea faavavevave. Tau na fana. Fana. O le matua le le ke le se tagata lotu. Ni ituaiga matai faapenei. Faatasina atu ai ma le suafa o Tofilau ua lauiloa iā Samoa atoa. Tamā foi o le atunuu na asaina le gasu o le taeao i le taimi ua sola. Taumafaiga o lo tatou Malo. A lea sau lea faatasina le suafa. A o le tagata foi e le o se tagata atoatoa. Ae faaali lona fia ulavale, e iloa ai lona faavalevalea. E le o se matai e lava se tofa ma se faautautaga. O lea ua ua fai atu atu le epa i le mea e fai ma fai. Te ofo foi au, tama matua ia Tuilaepa, e malamalama le faiga o filifiliga faale-Malo. E ese le constitution, ese policies. E faapena foi Amerika. E ese le faavae, ese foi policies e sau i Trump e fai. Ua vaai le sau a Trump, e fai lava mea. O le faigamalo ma ona faiga. Ae le suia ai faavae. Faapena foi la tatou Samoa. Ese le faavae, ese policies a le faigamalo e alu ai. E pule le faigamalo. Peitai ua le talia e Tuilaepa, le talia e le tama matua, le talia lona faiaiga ma lona toilalo popo. Ou te le iloa po o le a le sala a lenei tamalii i le afioga i le Laauli o le Malietoa, le tama matua ia Tuilaepa. A o oe lea Tofilau, faaosooso atu lava oe e te oso ma e oso. Ua faoa lau tofa ma lau faautautaga. Ua faoa e Tuilaepa. Leai ma se eseesega ma le faoa e le i sumu a paau o le pea. Tulou le faafofoga. Leai foi se leai foi se eseesega ma le faasee e le i sumu, le fee. Ia ua outou silafia le tala. Faigaelo i ai le isumu i le ulu o le fee. Faapena le agaga, lea la ua afaina ai fua le itumalo, ona o le le talia e le tagata o lona faiaiga. Talofa e! Isi itumalo ia e tolu, toe sasaa le fafao. Toe sasaa le fafao. Ma o le mea foi lea e oo i ai. E le o solomuli le faigamalo i latou policies, ia, po o latou faaiuga. Tau ona ou valuvalusia a o le fau i isi itumalo ia e tolu. Lea ua faapea ua uma ona ave latou tusi apply. No, you didn't. Aemaise le faipule foi lea o Falealupo, tamaitai faapea o le loia. Ua e pepeloa lou itumalo. Ua e pepeloa. E le sau tusi apply na ave, na o le tusi tau faatonutonu. Demand. Le Minista. A o ai outou e demand ai le faaiuga a le Minista? Te mafaufau. Fua i luma, fua i tua. A o le i faia se faamatalaga. Ia. Ua lavea fua le maaveave le fua i faaiuga a matai. Talofa le itumalo, talofa nai aiga moomia le seleni, nai aiga tau atiae. Leia se i mafaufau muamua fai ai le tala. E lalau le gaoi o le Palemia, a o ai lenei tamaititi. Mafaufau muamua, o le Laauli o le Malietoa. Mafaufau le tatou vagnofo e aiga uma a Samoa. Mavaega nai le itulagi lea, tatou te fetaiai i iu o gafa. Le aiga, o lau matuu palapala na avatu i le Malietoa. Tatou faitau tusi i gafa ma malamalama ai. So talafo au faamatalaga o nei tamaititi. O le Palemia o Samoa ua maea ona filifilia e le Atua. A le uga a tausi, a tigaina ai le atigi. Upu o le atunuu. Lavea fuafuaga e le i fai misa. Talu ai le fia tagata mo le matai. Faalogo au fia pu ona pu lea. Ae le mafaufau le itumalo. Ia e luia faapea le Palemia o le atunuu. E alu atu o lea la e faatali mai. A lea ou te manatua sa fai le fono i Salelologa i le vaiaso i tua atu. O le a la mea na e le alu ifo ai i le Laauli o le Malietoa? Ae sau e pupu atu i i i Upolu. Talu ai mo le susu valea. Tau faavalea atu lava ma valea. Ua faoa e le i sumu ou apaau. Faoa e Tuilaepa ou sa ma ou mamalu. Talu ai le le nofo ma mafaufau, fai muamua ai le tala. Tulouna le itumalo i outou sa ma faiga. Tulouna lava. Tumua ma Pule, ua tatau lava ona fai se faaiuga i nei mea faapenei. Leaga o faamatalaga ia e tau ai nuu, e tau ai itumalo, e vevesi ai le atunuu. So lea ua e faatupu vevesi. E leai se tagata e leai ni ona aiga. Ae pei ona ou fai atu, tatou te feiloai ai i Iugafa. Mafaufau, fai ai le tala. Tetele tele ua tau lau ta. Tau le ta. Se o le mafaufau. Ba le mafaufau a. Anga e ke mai. Ai ke alu le wheelchair ai ke le mafaufau. E e ua oe le tamaitiiti oki. Tuloga a paia o aiga. Ae ou te talitonu, tou te talitonu ma tou agree mai i lau tala lea e fai atu. Ua sese na faafoe. ona ua faatau lau tofa ma lau faautautaga. Lea la, ua lavea fua le maaveave le fua. Tele lenei tupe o le amisia, Faasaleleaga numera 2. A oo foi se tagata e i ai se mafaufau, e i ai se alofa, te faapea o Sagele o lou atalii. Ave sau faamanuia, ae le o le ave o se tau faaleaga, tau faamatau. Sauni ifo lea e kali meagai. Sauni ifo. Ua tatau lava ona loka oe i le taimi e fai ai le tala. Tau. Alofa i le itumalo. Saga fai ai fea. Tuilaepa. Tagata ma tagata matua ae faatonutonu e tamaiti. Lea foi na alu atu le faipule o Atua. Faatonu oe. Faasao oe. Alofa ia te oe le tama matua. Te fai mea faalogo ia Lufilufi. A oo foi i le fono a le Palemene, e te fai mea faalogo i le Minisita. E lelei sau faalogo. E lelei. Lea foi e fou atu le Fofoga Fetalai e tau faatonutonu oe i totonu o le Maota Fono. A o le tagata ua loa le soifua i totonu o le Malo o Samoa. O le mataga ia e faatonu a le aufou. Ma lou faapea mai e le iloa se mea, e valea, e le o se mea. Aia, a o le faatonutonu oe. Alo atu ma le agaga maualalo i lau Afioga Tuilaepa, lau Susuga le Alo o le Malietoa. Toe fuafua se taeao, e sasaa le fafao ma toe tomanatu. A i ai ni alofaaga mo Samoa, taoto ia. Ua lava lea. A o le mea e pito sili na leaga, o le mea e pito sili na leaga, o lau alii ia e aukaufa o Tuilaepa. Leai se fautua. Leai se fautua. Sao ai le tala a Tuilaepa, ke ofo au ia outou. Sao ai le tala a Tuilaepa. E leai lava ma se isi. E leai lava ma se isi. Tou Vaega Faaupufai. Fua lea o le leo o se fautua. O le fua lena o le leai o se fautua, aua e leai lava ma se isi e i ai se tofa ma se faautautaga e fautua ma alofa i le atunuu o Samoa. Pei lava o le ao mea ia tou te taumafai e fai. Tou mai tou te fia Taitaifono. A lea na ese le mea nei sa tou faaalia i le atunuu. A leai lei la le poloketi lea o a tou galuega e fai mo tou itumalo? Pe a leai nei la le poloketi lea a le FAST. What was your plan? E sau tonu as a faipule e manuia ai le itumalo? Nothing. Lea ua tou omai tou gaugau i le poloketi lea. Let's plan B. Pau lava lea o le mea lea ua tou omai ai o le poloketi. A o se isi lava ituaiga fuafuaga. Ou te iloa e toatele foi nai tama o le Vaega Faaupufai a le HRPP e le o fiafia i le mea lea. Faigata ona fai se faasoa. Faigata. Tou alofa ia ia Samoa. Talofa i lenei tamalii. Laauli o le Malietoa. Ia, o upu tuusao lava i lau Afioga i le Palemia o le tatou atunuu. Pei lava ua ova lau faaaloalo. Ua ova foi lou tuuavanoa. Ua avea foi lou alofa ma mea e soli ai oe. Na matou vaavaai atu i fafo, O lena. O lena. Lea lava e sau ma soga fai, ma soga fai, ma soga fai. Ua kauga e se stop o mea ia. Kauga taofi ia mea. Fai se faaiuga faavavevave. Pei ona saunoa i ai lau alii ia. Fai se mea faavavevave. Lou uiga lau faamatalaga, fai se Tulafono kauga loka. Kauga loka. Faigata la matou vaavaai atu i fafo, le alofa atu i lau Afioga i le Palemia, le alofa i si ou atunuu, le alofa i si o tatou atunuu. A ua tuu avanoa tele i nei tagata. Aso uma, aso uma, aso uma. Manaia tele fuafuaga a le tatou Vaega Faaupufai. Manaia fuafuaga a le Faigamalo. E le mafai ona moe le fili. Tau faaleaga, tau faaleaga, ma tau faaleaga. Ae a, ua tatau ona fua se tapu. I le matou vaavaai atu i fafo, o upu tuusao lau Afioga i le Palemia, vaeane o sa ma faiga, ua tuu avanoa tele. Ua tuu avanoa. Lea ua toe maua le aisa. Lea ua uma ona alu atu le pusa moa ma mea o packets, ua uma ona alu atu totonu pusa moa. A lea ua container le mea. E vaai la i ai. E le fefefe tagata. Mama faasalaga. Mama faasalaga. Ua tau gafua se kapu i nei tagata ma nei mea faapenei. Aua tupulaga o Samoa o lo o fai ae. Se le le manaia o le vaavaai mai o tatou alo ma tatou fanau o fekauai le atunuu, fevesi ai. Ae le o se mea e ono vevesi ai le Malo pe a na malamalama le itu lea. Pe a na maua se loto alofa, ua leva ona malolo. Manuia le tapenaga a le tatou faigamalo, aemaise le fua o lo o olioli mai. Faafetai i lau Afioga i le Palemia o lea ua toe fafagu mai tatou fua. O le mea sa masani ai. Aua o le mea lea na i ai, ua le, ua le faamamalua le fua. O le mea na masaa ai le koko o le tatou atunuu i o tatou tama ma tina, tama o le atunuu. Ua le faatauaina e le faigamalo ua sola, ua mavae atu. Ua faataua le tupe e ala i le teuila. Faafetai o lea ua toe fafagu mai. Faataua le taukiga o nai toeaiina i ia aso. La e vaavaai mai tuugamau ma tilotilo mai nei ia fekauai lo tatou Malo. Pau lava o lea, o lau tuualalo i lau Afioga i le Palemia, o le tagi a le tama valevale, ua tatau ona fai se tapu. E ese lou faaaloalo, ese foi lou alofa ia Samoa, a ua soli ai oe, ua soli ai le Palemia o le atunuu, ua soli ai le tofi o le atunuu, nei tagata le mafaufau. Fua se tapu. Ou te alolofa ia oe lau Samoa, pele i le loto ma le agaga. Ou te aumau i fafo ae susue le faamalama ma tilotilo atu. Leaga o le atunuu na fanau ai, ma ola ae ai. O le atunuu e faavae i le Atua ona tagata, a ua le o lea. Ua malosi tele Satani ma ana faaosoosoga. Tau ia ina alofagia e le Atua lo tatou faigamalo ma le Malo o Samoa. E o tatou tama ma tina matutua, ia, aemaise foi lau susuga i le Taitai o le Itu Agai, e taulu taulu, maua le agaga o le Atua, maua le fefaamagaloai, fau lo tatou Malo, tatou tuu i le Atua. Ta atu le pese lea, tulai mai, fai sau saasaa, taliu mai, faaauau lea o le tatou polokalame. Don't go away. Stay tuned. We shall return. Tatalo ma le anapogi na manuia ai. Malo lava le onosai, Samoa le atunuu pele. Aso fanau, afai o faamanatu lou aso soifua i lenei aso, ia, e faamanuia atu lou aso soifua. Faamanuiaga a le TV Samoa mo oe. Po o le a lava le tausaga, o le a foi le matua, ia, afai o outou o tama ma tina matutua, ia, o le a lava le tausaga ua laasia, pulapula lagoto le soifua, tatou ave le viiga i le Atua i lana faasoa, tele o mau tausaga soifua ma le ola ua foai. O le matou tatalo ia maua pea le malosi faafou ma nisi tausaga se tele ia te outou aemaise o nai alo ma fanau, ia aua lava mafutaga. Ou te manatu o lau tautua lena mo oe Samoa lou atunuu pele i lenei afiafi. E le o lava mai foi le afioga ia Aumua ona o feagai ma galuega. Ae faafetai tele le mafuta mai i lo tatou atunuu. Matou tatalo e momoli atu e le Atua lo outou soifua i le vaiaso fou tatou feiloai foi. Ia e tumau ai ia te ia lona viiga, le faamanu ma le faaneetaga. Manuia lenei toega o lenei vaiaso. Tatou feiloai i le vaiaso fou. Alofa tele mo oe o Tui nei ma le TV Samoa. Alofa tele mo oe lou atunuu pele. Faafoi mai se tala ua tau ua le tautamalii i lau faafofoga. Faafoi mai le TV Samoa. Tatou feiloai i le vaiaso fou. I love you my Samoa. Soifua.